TR01 BM 0713 marini khungsa Hyundai Grand i10 malkhung bai thuthai kwlangjagwi thwimrajak Melagor Mohonbuk amchaini khoroksa Tiprasa, mung Sojol Debbarma. Patimungni yagulo puila Bisramganj Hospital, aboni yagulo rohorjaga Agartala GB sakhamnogo. Patimung Bisramganj thanani petrol pump bwskango. Bumano tei khoroknwino tongo Melagor Mohonbuk amchaini Sojol Debbarma. Abo hai kheno saichungno ajinai nukhungo Sojol Debbarma. Swrangsala Agartala phaimani lamao Bisramganj thanani petrol pump bwskango bachaui phone bai khe kok saui tongmani Sojol. Abo hai jorano bono thutai kwlangkha Agartala phaising phainai TR01 BM 0713 marini Hyundai Grand i10 malkhung. Patimungni yagulo loge logeno Bisramganj sakhamnogo twlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. Aboni yagulo rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. Patimungo Sojol Debbarmani bai thangkha debra yakung tei yagra yak. Abo ang petrol bunk o Agartala phaimani, petrol nang thangma ta, hwnkhe manni baire tai ang. Hwnkhe ang call khainai, a bike achugwi no call khaina tongma ta. Hwnkhe hothat se ang call khai nukha kisa phano gari kaisa phai tongmani. Abo se ani digi phainani kha jaya ta, hwnkhe ache bo ano phai tongma bla uri thangma ta. Nwng khe go running o ya bwle nwng? Running o, stop. Bacha, bachai tongo, bachai phone o kok sai tongmani. Phone o kok hamya drop se. Lama side o no, no. A gari khe biyang thang tongmani? A gari khe Agartala phai tongma tong. Nwng kai? Ang khe yang petrol bunk, petrol bunk hwnkhe debra dige ta. Mane khe boni bo debra. Nwng gari number rok mana mana kha? Gari number khe sijak liya bo. Gari thang sana hapkha. Ago accident ko je accident khainai party rok phaina nai phikha nono oro ko. Miya phone simi phaina phai mani borok simi siniya ta se phai phikha. Khe dabo ko nung khe ko tam nai tong case bo borok bai case o thanai na mutual o thanai. Abo tabuk abo to decide khainai belai no. To khaito yang bwla joma situation ni. Ang kok saka jodi borok jodi joto naiwi ni pura likhito bo gosi nang to ma gosi nang. Ne, borok, borok dukhu mankha tei bwswk jora dukhu mankha? Yathekni, ani debra yathekni pura bekereng baikha. Choi thangkha. Choi thangkha. Bai man pore tuk sok kha. Tai aro kaisa tamo se, twi tinta no sok kha. Tei alka jaga rok bo? O yak kang kho tam khe kang kho khe kha. Ki, no, operation rok khai kha miya rok? Miya uti khai kha. Bai probably 10ta rok nai. 10ta ni hor 10ta ta. Sojol Debbarma ni tam kwlai? Ani bwsa. Tamo wngwi bo GB sakhamo borti wngna nangkha? Accident wngo gari. Ko bo, bo biyang Agartala phai tongma da? Bisu thongna nang phaimani. Acha. School o phaimani ta. Tai nok nukhungo tai ko sabo aji sabo choli, bahai khe choli tonglai? Aji nai kwrwi bo masa no ani aji nai. Bo ang bai tongo. Dak bo se GB sakhamo kwlaijak hwnkhe tabuk nok nukhung bahai khe cholinai nini? Tamo khe cholinai hinwi ang tak sasinai, choli maya wng tongo hinwi ta, kosto wng tongo. Hwnkhe tabuk nwng nini chwraini bagwi police rok o GD case rok da khaikha? Borok jodi ni mangso ani bwsano hamya sa khorcho chaloknai nainai hwnkhe ba milinani thangnai, khorcho chalokliya hwnkhe ba kotor ma thangsinai ta. Kami khe borok nini? Mohanpur, Anandapur. Patimungni yagulo Agartala GB sakhamnogo phaiwi waisa naiphaikha bono thutainai TR01 BM 0713 malkhungni nokni borokrok. Phiyaba sakhamni bagwi nangmani rang puisa manya hinkhe case phaising thangnai hwnwi sakha malkhung thutai kwlangjaknai Sojol Debbarma. Bureau Report, Chini Khorang.